Governu liuhusi Ministériu Interiór to'o agora seidauk simu lista kona-ba membru ne'ebé tama ona idade reforma husi Komandu Jerál. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Governu Dili, kinta-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan 2025. Governante ne'e husu ba membru PNTL hotu atu prenxe formuláriu, tanba liuhusi formuláriu ne'e maka sei deside prosesu promosaun. Husu ba membru PNTL hotu-hotu ba prenxe ona nia fixa, nia formuláriu. Tanba formuláriu ne'e mak sei deside kona-ba sira-nia prosesu promosaun ne'e. Sira rasik tenke prenxe, sira rasik tenke fó informasaun klaru, para depois ekipa promosaun ba tranzitória ne'e haree, para depois atu para depois haree, para depois prosesu sira-nia promosaun ne'e. Sira tenke prenxe loloos, prenxe didi'ak, mak haruka mai ne'ebé Komandu Jerál sei ajuda para atu publika sai mós fali dala ida tan ba sira. Para sira haree ida-ne'ebé sira prenxe mai, prenxe, ida-ne'ebé keta prenxe sala karik, ba fila fali komisaun ba husu para atu bele prenxe di'ak-di'ak fali, hadi'a fila fali nia be formuláriu fixa sira para depois sira bele iha informasaun be klaru loos, para depois sira direitu hanesan, direitu ne'ebé mak durante ne'e sira hein hela, ya, bele hetan. Nia parte mós husu ba membru sira ne'ebé mak prenxe ona formuláriu tenke haree fila fali, nune'e bainhira sala karik bele hadi'a lalais, molok tama ba promosaun divizaun nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.